Inaitwa Bonny venture mutinda mbete Bonny mutumia wake kambola wisi kana nguko ya kivisu yesi ya matumbi kutinda trukile angilwa uone wake uka nito Mukamba Mujanja wagondo yogirege bunda tia wala utabizi wala utabizi ara akaza ngine switch ya off ngolo waliga ndulo kana na family ayo ndulo kana na family rese wegindu be ndula mundu o weakness la vida na do be somo twazo meda uga ikai we weaknesses kana mawonzu ala vida namo ende we ala we tekelile na be ala ukitana namo ni ukitana na kulo wabona tikula pasi wabani niko ne the same tikula no nyano zine vingai vingai tikula nive na wa wile ya no twende na kuyangewa no era nyene ndiwona ona ndikwe kwa ndizo bani abo nakutia kulo ga tu boya ogake no ni la na jo kila tuweze wizi tu yemono notie twambiange wa nje utida ona yenu luka tatu yange onye ngwa tizima ndo wangi nya kulezo kituka mbona ba zaizi nizo na wende na yeye na azini anayo ni ndara zikuta kulwa ezo zuki yakinukirejo actually ke kamba kwira okutielo no mundu ainena ayu muno weyu I think gayola yu odukuma no la wezi nebinda muno yukweza nikuzo na kanisa ni kintu twene keze na ndo ingi muno mazya amen ulingo yange ona kiveti ndio lero de bando ne ele kwira naisi ei we then ne switch yo kumwe ndona mundu mukozi yaje no izuti yangu izi ai ne vitu kiwe we ayo kanyo kuria ba message no we mani sane via sala iba nusebo ya ile kwa jaje ibuba yesu imanza ni via sala kana mwindo ese zino ni zelene abaya ni nikela bana ile jage kane entity ino ya ile moto nikatunga baba via sala nikatunga baba you anaganiza lewe manisa maundu maingi ndo consider ndo kwata sia no kita ikulyo yakwa liyo kita nano ndusu liyo kita wala okwei taunye ndithi ngai ninda tamu no kulilikana tiae tikulilikana dikweti no na sawa lakini ningutata tauni ngutata ko concentrate na maundu meyo nikuzo ningukitana no ndusu wakulwa ongwadia kana weakness isu no ni mnyose yele benefits kulani ndini ya maundu mawidhilo luko okay ya kiveti ngunguye mbona yo ena kuyondo membeza mboyo usini mbulo ndibona yendikana nuwa yi mia no lilwe na bana ndo kwenuka mia ne kalle kwamba ninola leo ukabetuke ya good defense good defense mbulo hizi hakuna sio ino ya kwa mabuni nina niwa mapoint hizi nene kana no wata numya mapoint na mono na weta nina niwa mapoint ye ninga dabe mundu ale kwika yuwe we weakness yaku ni kwa kulwa ondo twende
Okay, titi kola pasi ye. Ni titi kolwa kwa kutielwa. Onaniza yani kupeta attention ye. Tuye yanga wana agu. Ki yunga umakola unyanga kwate maondo wange. Ngakwato uzwania sindu. Yela wana ngezo unconsiderable. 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 All niende kusiyoga la no niende no leto. Unconsiderable. Okay, na ituleze ngewa. Wana kwera na kizungu. Tatia ingewa ila tukwa yena wito kana iye maana. Ninge wazi maana na sina wito. Lakini je you tell ya nene okay. No, matuni megwigwa akili ndio concentrate. Lakini akili itu coordinate na matu kila one. Akili kuongea lakini matuni megwigwa ni wende no nena. Kwenda wakwewa na ndio edukisye. Nezi yezu unconcentrate ambo. Uongolia yelo dhinike wata. Thank you. Kani hosti ni hosti ne mutheniki wa mathinasu. Karibu sana mutaalamu witu Mr. Mapoint, mutheniki wa mathina ma kwiwa utethukisye kana kwithukisye utekwiwa. Yie baba mundu ena thina. Mukile mwendena kwayange wa akesa kwithia matune mekwiwe kilone na lakini matuna akili niyo coordinate akili yo kondo konge. Yue ndo manai atona utheniki athinosu. Asante sana. Thank you. Na nindu wako ndocha ndo nusu nita mutaalamu wa maundu mako concentrate na kwa unconcentrate ambo kana kutiwa na no konde ne akili kwa mabuni akili ya kukethia ndiba mabuni neneke kutokwa kune kwithukisye lakini akili ndibo mbeka na muketa wa ka ikweta matoma kumboni makita akwewa ukazioka beka sa ikweta ba ikweta nitaka joint nitaka joint keda kaumetie kaenda kala ka connected akiline na koto na beka nita junction makutano junction no na ndo makutano junction. Thank you to the ndo concentrate so far no na makutano nit conjunction kanita belelo wenda de wangmani lobby wenda de Mombasa nani wa connect no ngoli kama zako so no bite uthi masako uthi Mombasa oigino jao kulika masako isu ne oiwa ne wewa na ndone kondo wewa na kana ndona concept ndone tukezi ne ulika masako yene junction kana ulika masako na mwatondo lelo betete kondi koketa kaikweta ikweta of the diagonal ne no kalike ne kandi no alikana kama sako diagonal kalelo kauka akiline keta wa diagonal uma ikweta diagonal ne junction diagonal of the caliprances ne bala bega kiwanza undusu wa wewa na wethukisya caliprances kiwanzane yu no weka wanje mwangu atia mbali beje no ambita ba wangele siondo na ile kwika umeba uthi ondeteche na kwa una kwewa na kwethukisya caliprances ne ngwete na dije ne dine no ga giwo kana ne nolwe you they na wa within no caliprances neta mutaalamu nondoke tibana ni asante wingo neta mutaalamu weyu bina waku mona ni caliprances no kwewa no kai more concentrate no we na concentrating oka it was signal of the thinking and the hearing disconnection
Mwanga atia kesumukana. Ndakese yokelela. Signal of the thinking of the give now it. Why like alana mundu. Weba kube naku. Owa utabia suwa. Ndio kwa ndo angulia mundu tozu ile kwekata. Na wambia we no this nothing na tozu. Nita mutaalamu. Asante sana. Mwe kizomo chinezo meta ne kinge. Ndio kizomo chuti changu. Wewe ile kala na mundu. Okutabia suwa oitatu kana mundu ungiwina ngale na tozu wako. Mundu ngira na thina tozu wakolwa kwa mabuni. Kutielwa. Wewe ile kala na mundu weba kube naku. Agwesi oitatu akaokune kobi. Ikobi ando mosia ikobi ne kau ikobi ti kau kau ni ngumi na silama buti na tubyo na whatever ikobi ne takindu cha ukulilikania loko na mundu kokune ikobi mundu sia bata na gumono no ukone kibiti cha ikobi kikela na thina tozu akuno kikunu Lango zitigao. Emwe. Lakini emwe. Ikobi eba. Ikobi. Tayiwe thina tozu akuenda ikobi oyemwe. Na timu ngole ko yambe. Funika amakobi ni miremba mingi. Ikobi ya mundu matharau. Ngwatia. Na ikobi ya mwana. Matharau ne eba. Funika. Mask. Pap. Bau. Odio. Ikobi la involvea mamura on the munuka enyo na medo ito full mask ene yu no ya mwana ni akitimba no ya kulilika we you enda ya tau na muno ya ile kwetha ye ndabo ndabo ara matauele nikanoka konsinona na kuna matauele na involve akili ngalino na ngalino no ikweta yida kwele wewe enda makobi matamawe taitunda ege ninye nikite na ile na kukunia